Stella. Sæll. Manstu ekki eftir mér? Já. Þá ertu í messu. Já. Hreinsa samviskuna. Svo maður getur syngað upp á nýtt. Já, hæ. Ég ætla með unga mann sem vantar lögfræðing. Það vantar einhvern frekjuhund í þetta eins og þig. Nei. Hún hælisleitandi frá Sýrlandi. Svo erfitt. Þessi yfirheyrsla kolólöf. Já, svona þetta nýja LLR batteríi bara. Ég held að fólk muni átta sig á því að við erum að tryggja öryggi Íslendinga. Ég geti æft. Það mér vantast maður aðstöð. Saklaus maður geti endað í fangelsi. Hefur þú verið talað personal space? Það þarf virkilegt skrýmsli til þess að drepa mann í blóma lífsins. Þú þekki milljón manns, en treystir engu. Að það engin annar eða nokkuð. Engin pabbi, engin mamma, og lítið stelpa í leynilökulið. Það verið að saka þig aðild að morði. Þetta svona litla hobbyið mitt. Pínu dýrt spaugsamt. Aðstofa því? Já, ég ætla að fá ólita próf. Já, heyrðu, það bara hér.